Руслан Музамудинович, 2010 лагьай йис Ахцегь районда куьне, куь теклифдалди, лезги халкьдин игитвилин эпос Шарвилидин сувар куь теклифдалди куьне кьиле тухвана. Гьадалай кьулухъ шумуд йис я, 11, 12 йис я, гьар йисуз чи неинки са лезги халкь, неинки са чи республикадин, гьакӀ чи Россиядин, чи уьлкведин амай регионрани вири гьина вуж аватӀани хтана, садвилелди гьа сувар кьиле тухузва. Ингье гила искусстводин лап чӀехи, искусстводин лап операдин чӀехи жанрда Шарвилидин къамат сегьнедал эцигна. Квез гьикӀ акуна? Валлагь, чун лап тажуб хьана, чун лап шад я. Къе заз чиз Дагъустанда, Дагъустандин вири халкьарин, заз чиз лезги халкьдин, эвелни-эвел халкьдин тарихда чӀехи вакъиа, чӀехи сувар хьана. Шарвили, лезги халкьдин игитвилин эпос Шарвили операдин сегьнеда эцигун, им заз чиз гьа Шарвилидин образ, гьадан къамат, гьадан игитвал, гьадан халкь кӀан хьун, гьадан инсанар сад авун, ватан патал женг чӀугваз гьазур хьун, ва гьада вичин хизан хуьн, чил хуьн, диде-буба хуьн. Заз чиз ибур виридалайни ихьтин чӀехи, гьуьрметлу кӀвалахар я, гьабур и искусстводин, сегьнедин къаматдалди къалурун лап еке дережада аваз фена къе. Гзаф тамашачиярни авазва Кьасумхуьрелай, Ахцегьай, Дербентда, Махачкъалада, атайбур, Москвадай хтанвай чи юлдашар, са бязи заз чидай дустар заз акуна, чи мукьва-кьилияр. Вири шад я, вири рази я, виридан рикӀер шад хьана, чун чӀехи суварихъ агакьна и искусстводин дережада. Шарвилидин сувар тухун, Шарвилидин къамат операда эцигун, ахпа гьам киноискусствода гьадан къамат эцигун, гьадаз гуьмбет эцигун чӀехи. Заз чиз ибур чи вири халкьарин, лезги халкьдин эвелни-эвел вилик квай мажбурнамаяр тир. Са-сад чна абур уже кьиле тухузва. Заз чиз амай чи вилик квай везифаярни чна яваш-явашдиз кьиле тухуда, Шарвилидин памятникни чна вирида адаз гуьмбет эцигда. Заз чиз, гьа, гьам чна адаз проектни авуна, ада чкани ам авуна, ам чи Макьарин кӀунтӀал, Къукъмаз кӀунтӀ лугьудай чка авайди я, гьана эцигиз кӀанзава, чна исятда гьазурвилер аквазва а кӀвалахдал. Заз чиз, къе заз и чи залда, урус театрдин залда, неинки лезгияр ва маса чи Дагъустан халкьарин векиларни гзаф ава, чи культурадин министерстводин регьберар ава, ахпа писателрин союздин председатель чи Ахмедов, Магомед Ахмедов ава, ва маса-маса ихьтин тарихдин, искусстводихъ, и шииратдихъ лайихлу гзаф маса инсанарни ава. Заз чиз, Дагъустандин вири халкьарин векилар къе чи театрдиз атун, и операдиз яб гун, и лезги халкьдин игитвилин эпосдин, Шарвилидин гьунарал тажуб хьун, ам чи вири Дагъустандин халкьар садарда, ам вири халкьар ислягь ийида, дуст ийида чӀехи вакъиа хьана. Заз вири чи Дагъустандин халкьдиз, чи лезги халкьдиз и чӀехи сувар мубарак ийиз кӀанзава. За чи гьуьрметлу Мегьамед Азизханович Гусейноваз чӀехи чухсагъул лугьуз кӀанзава. Гьада 10 йисалди зегьмет чӀугуна, 10 йисалайни гзаф яз зегьмет чӀугуна, лезги халкьдиз ихьтин чӀехи пишкеш вичин патай авуна. Заз чиз им тарихда амукьдай кӀвалах я. Заз мадни и чи сегьнеда къугъвай вири артистриз чухсагъул лугьуз кӀанзава, вирида лап устадвилелди чпин къамат, гьар садан, эвелни-эвел Шарвилидин къамат гзаф устадвилелди къалурна. За чиз къенлай кьулухъни чун вири халкьарин, чи Дагъустандин халкьарин ихьтин суварик жеда, чи Дагъустан чна мягькемарда, чна чи халкьарин руьгь руьгьер, руьгь хкажда, чун гъалибвилерихъ фида, чна гьамиша зегьмет чӀугвада, девлет артухарда, чи балаяр дуьз рекье туна, гьабур чӀехида. Чухсагъул виридаз.